hvað fiskur, hvað fiskur í sjó, bæði fersku og söltu sjó. Ef við horfum á fisk eða sjávarmiti, þá náttúrulega fiskurinn lánsamur. Hann að lífa í sama eðlisind og vöðvinn Og það að segja 1000 og 1000 kíló. Þannig ef við horfum síðan á samanburð við lambakjöt, sem að lífa í umhverju sem 1,2. Þannig að sama eðlisind í kjötinu og fiskinum. Og þá segjum við að fiskurinn miklu viðkvæmur en lambaræði. Þannig að kjöt, ég má meðhandla nánast hvernig sem það verður bara mýkra og mýkra. En ef við tökum fiskinn einu sinni og spörkum í hann, þá hann orðinn blokkfiskur. Það engin með, sem við segjum, kjöthamar í eldhúsinu hjá sér sem til að mýkja kjötið. Það engin með fiskhamar til að mýkja fiskinn. Bara eitt högg, blokkfiskur. Þannig að þetta segir okkur eitt, þá verðum við að fara mjög vel og vandlega með fisk. Fiskur þarf að meðhandlast eins og bara á bómul. Hann þolir mjög illa njask og hann þarf alltaf að bera þess virðingu fyrir hann og hann viðkvæmur. Og náttúrulega við ætlum að fara að búa til flotta vöru og viðkvæmur hráefni, þá þurfum alltaf að gæta strax í byrjun að meðhandla fiskinn vel strax. Þegar hann kemur sem sagt úr veiðarfærum, þá þurfum að fara vel með hann, leggja hann vel til hliðar og hann þolir mjög illa njask. Leið og við tökum fisk upp úr sjó eða vatni, þá þurfum að fara strax að huga blæðingu. En við náttúrulega erum með aðra tegundir eins og karfa og smáfisk sem við blóðgum ekki. Þannig að við þurfum að blóðga hann, blæða eins og þorsk, ís, ussa, lax og bleikju og allar þessar tegundir. Hann þarf að blæðast í rennandi vatni. Það ekki bara að henda honum á dekki og segja nú hann að blæða. Hann þarf að blæða í rennandi vatni og eftir að búa að láta hann blæða, þá þarf hann að fara í kælingu. Hann þarf alltaf að blæða og kæla fiskinn. Það bara aðalatriðið. Kælingin skiptir miklu máli og við erum að horfa á að ísa vel, láta hann fara í krapa, ískrapa eða vökvaís og því hraða sem kælingin því betra. Fiskurinn þarf að fara í gegnum dauðasetun. Það vita allir með lambalærið, það þarf að hanga í 10 daga. En það eru fáir sem gerir sér grein fyrir því að þorskur þarf að vera helst í 2 daga á ís til að fara í gegnum dauðasetun, þannig hann sé tilbúin til átu. Þá komið reglulega gott bragð á hann og vöðvarnir eru góðir. En ef það fer mjög hratt í gegnum dauðastöðun, ekki keldur, þá fer vöðvinn sundur, hann tætist. Þannig að það ekki hægt að láta fiskinn liggja í sólbaði, á dekki eða í lest og að fá engan ís. Þá fer hitastig upp í 4, 6, 8, 10, 12 gráður. Þá fiskurinn annars óætur. Hann fer hratt í gegnum dauðastöðun. Vöðvarnir fær í sundur, mikið los í honum og hann missir mjög mikið af þessum eiginleikum sem við erum að slæðast eftir. Þessi fiskur náttúrulega mjög hollur, mikið í honum flottum næringarefnum. Það bæði fita og prótein samtengin rétt. Fita náttúrulega mjög góð, þessi omega fitusýrur sem náttúrulega við erum alla að leita að, sem bæði holl fyrir líkamann og ekki síður fyrir heilan og augun. Þannig að við njótum góðs af því að fiskur inniheldur mjög mikið af omega fitusýrum. Þannig að við njótum þess að fá að borða fisk tvisvar fjórum sinnum í viku eins og ég geri yfirleitt. Þetta finnst mér vera herfans matur, þess að ég veit að ég er að fá inn þannig að réttu samsetninguna bæði hvað var það prótein og fitusamsetningu. En fiskurinn eiginlega skiptist í 2 flokka. Það feitur fiskur og magurfiskur. Magurfiskur sem við þekkjum öll, þorsk, ýsa, ufsi, keila, langa, að safna sem sagt mesta orkunni í lífrinni og það náttúrulega fita sem safnast þar fyrr. Af því við bötum svo með ísu, þorsk og ufsa að þeir safna líka miklu orku sem prótein í nakkastykki. Þess vegna eru nakkarnir eða loins á ensku, þess vegna svo stífir og stinnir að það eru mikið af próteinum sem fiskur nota síðan sem orka til þess að lifa af veturinn. Það ekki bara fita, heldur líka prótein sem orkuforðin. Þannig að ef maður horfir á þessa fisktegundir náttúrulega er þetta ekki hægt að ímynda sér betri fóðurkistu eða næringakistu. Það allt í þessu, það næringarefni, steinefni og prótein og fita, vítamínin. Þannig að við náttúrulega erum með mjög góða samsendingu. En svo aftur horfum við á feitafisk eins og lax og bleikju og náttúrulega uppsjáfiskarnis og makríl, síld og loðnu. Þá safnar orkunni eða fitunni meira í holdið. Það holdið full af fitu, ekki í lifrinni. Það mjög lítið lifur í þessum uppsjáfiski. Þannig að orkusöfnunni þá í holdinu fyrir feitafisk
En fyrir magra fisk þá orkusöfnun í olíu eða fisklýsi fyrir geymist í lifrinni. Og við sem erum að fara vel með fiskinn, láta hann blæða, láta hann kæla hann út af því að hann fer í gegnum dauðastjörnun eftir hann komin í út dauðastjörnunni. Þá náttúrulega þurfum við að horfa á hvernig við þurfum að vinna hann. Ef við fyrir að vinna fisk fyrir dauðastjörnun, til dæmis um borðið frystitogara, þá náttúrulega við erum búin að taka alla vinnsluna áður hann fer í dauðastjörnun. Það tekur sérska 4 til 8 klukkustundir að fara í dauðastjörnun. Þannig ég bara 4 til 8 klukkutíma um borð til að sitja sent fiskinn í frost. Og ef mér tekst það ekki, þá náttúrulega á ég til að þá geti hort að flökið styttist. Geti styttist 10-20%. Mjög algengt að þorskflök sem eru tekin af þorski fyrir dauðastjörnun, að þau styttast 28%. Og hann verður stífur, gúmmíkenndur. Og við erum nýbúin að vera að mæla hér heimitt að fá þetta staðfest og það er greinilega munur á hvort að fiskur sem tekin fyrir dauðastjörnun eða eftir dauðastjörnun í flökun og geyma flökina með að fiskur fyrir gegnum dauðastjörnun að það er ekki góð vara. Þannig að það þarf að gæta smjöla að fiskurinn sé vel keldur og dauðastjörnun sé í lagi. Síðan erum við að horfa á sem sagt meðhöndlun á fiski alla leið. Neytendur náttúrulega fá fiskinn annaðhvort ferskan eða saltan eða jafnvel hertan í harðfisk og svo náttúrulega erum við að horfa á fersku flökin okkar sem við sendum mikið út, nakkana. Ef við horfum á þorsk þá náttúrulega eru eingöngu nakkarnir sem við sendum út, styrtlan og mistykkið sem við skilum eftir. Og hér náttúrulega erum við að gera ekki áherslu og við erum að tala styrtlu, við borðum ekki sporð. Sporð er aukinn fyrir aftan fiskinn, hann syndir með sporðinum. Og þetta er svona íslenska sem við erum að innleiða hjá okkur þegar við erum að tala fisk, að við kunnum okkar fag. Það er alltaf heiður hvers og eins að fá að vinna með fisk. Þetta er eiginlega list að kunna öll þessi fræði og meðhandla fiskinn frá upphafi upprunanum og til neytandars. Þannig að við þurfum að kunna öll þessi fræði, hvernig fiskurinn á, hvernig hann á að blæða, hvernig við erum að kæla hann, hvernig við erum að meðhandla hann.